whai mai le nei asu fau, o le asu sapa ia o le atua. Te whaatalofa ma whaafeilo i atu, le suafo o Iesu Keriso, le ao le kalesia. I lau mai mo tapua i mai so o se vaenga o le neila no langa. E le ngata i Samoa nei, e whaapea fo i matunu mamao. O se whaopoponga fo i le nei o la tātou Paul Kalame, i nā Vivi'i Ia. Ua tu whaatasia e lau EFKS TV2, o no le langolango malosi mai o le ofisa o whainga whaiwa. O le Paul Kalame o Vivi'i Ia ma pese-pesenga mai le tu special EFKS. Tātou te whaamanu i nā ile alofa ma le anga le lei o le atua. Lo o tau soifua ma se o nei ola vai vai. Leo tape na mai leo whai pese a whale alupa uta, i le pese e lua se lau vivas ful malevanu, e tō mua ai le tātou Paul Kalame. I le taita inga le sunga le whaafeangainga ia le auma, ma le whale tua ia salamina whale to ese. Ua usu mai au mea nei, ua au mai mo le aso nei, ia o talia mawhaunga, au mea no whale tama. Lo wanganga ala mai, whaia i ia lau whaafetai. Lo wali o lo le moi, wana tausi ia te oe. Oupua le pese, tātou te mana tua i pea le alofa ma le anga le lei o le atua. Na te le tu la fo ina lava i tātou. Sao tātou mo moe ma le le ai o se wha moe moe, ma malo lo le pongi sawa mo watu. Ai sa ia leo leo ma pui pui lo soifua ma so wola. Waia whafangu i o tātou anganga i le nei aso fau. Tātou Vivi'i ma whaafetaia le atu, o nao lana tau singa i ai tātou. Tātou pepese i le atua i le pese tau se lau, leo tāpena mai ai le ekalesia, ma asina whangaloa. I le taita inga le sunga le whaafeangainga i a Solomona, ma le whale tua i a mua mai tā.
wha moe o le atua na ia whai ai tātou ilo na whaatusa paia. Na ia o tātou iloa na toi whaafo i atu lo na viinga. O le wha moe ni nā o le nei aso. O le aso sa paia o le atua. O le aso tātou te whaapale ina ai le atua i o na viinga. Ma se i o tātou sula ina lo nā lofa ma lo nā ngalelei. Whai mai upu o le pese o le alangina. I nā sa auni atu ia. Le whaafetai ma whaamanu i le alofa mai. O le viinga e mua, o le alangi ina e le au whai pese le ekalesia i le vili. I le taita inga le sunga le whaafeanga inga ia whaale nu, ma Henrietta tangata ese. Samoa e malau whaafonga mai mua mai. E tutupu pēa whaafita auri o le ola. E tofo ina pēa lo tātou whaatua i taimi māsa uma. A ia mana tua. O le atua e pule ao i mea uma. O le atua o le tupu. O le atua manu malo. Le au whai pese e whakasa mangiangi ma le vi inga e valu sifunu ma le tasi. I le taita inga le sunga le whaafea ngainga i atua na. Ma le whale tua i a upu wesile. Vi inga e valu sifunu ma le tasi. Fire.
a whaisi na tātou malolonga pupu. A toi taliu mai. O na wha wau leo vaanga muli o la tātou polkalami. O pesipesenga ma Vivi'i Ia i le atua. I le tataliu mai ai o le tātou polkalame, o pesipesenga ma Vivi'i Ia i le atua. Leo sauni mai le au fai pese protesano ia pia, ma le pese, le ali'i, le atua. E sili ese lava lau wa fio i le langi, ma le lalolangi. O le atua ma malu lava lau wa fio. Yeah.
Ia ili ia le pu, ia leo te le ia. Le tala ia Yesu, ia lau atu ai. O upo le pese e lua se lau ono sifuru ma le tasi. O le ili ina o le pu, o le whai longa o le manu malo. O le whai longa o le whaolatanga. O Yesu Keriso, o ia lava o le tupu manu malo. O le whaola o tangata uma. Tātou tā lai le nātala le lei. Lau watu ma whai loa i le lalolangi. O le tala o le manu malo Yesu Keriso. Ma lana whaolatanga mo i tātou uma. O lona toto na whamalingi tātou te maua i le ola. E a whai tātou te sala mō ma le whamauna. Au whai pese e whakasāwha i lalo, ma le pese lua se lau ono sifu ma le tasi. I le taita inga le susunga le whawhiangainga, i apu le mau, ma le whale tua i ani moe seve.
o ti ute tau ave. O le manatu au tūle nā o le nea sa. E peo na iai le whasinonga le tusi whaitau aso. I le whaitaunga mai le tusi a Ezekiel. O le tāua o le whatinoina o ti ute. E a mata mai ai a te oe maau mai tatou o na tatou na ngona ina le loto salamo. Le ai lava se tasi a toa i le silafanga le atua. O wao le atua e silafia mea uma. O le atua mamalu e paia e silisili e se lava e whaavavau. Pese e lua se lau tolu suma le lima. O le atua e langina e le au whai pese e whakasa mangiangi. I le taitainga le sunga i atua nai ma le whaletua i au pu e sile.
A tātou te anei, ia iai le atua i lo tātou wā. A wā whea lava le tō vini o lo e tautua ma au nai le tala lele. E lama tia lava lo tātou wola i whainga le tia apolo mana au. Ai ole ta talo le polkalanga. Awane i o tātou whaavai ai. Tu mau le whaatuatua, ma le tali tonu i le atua. Wa o ia o le atua awai. Ia tu le atua i lo tātou wā. O le pese e tolu se lau se fulu ma le vana. Usuina e leo whai pese e whakasā ma tā utu whale latai. I le taitainga le susunga i le whawhengainga i a rimoni, ma le whale tua i a la epa right.
tātou polkalame, I nā Vivi'i Ia. Tau ina ia maalia I lau whaafafonga, Vivi'i Inga ma pesenga I le atua. Ma ia vea o se fatu e totoi o tātou loto manganga, upu ma tima inga, o whautuanga ma whaamanatu, sa langi ina e au whaipese filifilia o tātou polkalame. E le whaiti itia le anganga whaafitai, I le ofisa ma le mtanga luenga o whainga whaiva, I lo ulango maalosi le nei polkalame. Ua mawhai ai o na tu whaatasia, ma whaasala lauina e lau EFKS TV2. Ai o so tā saufo I lea I li tala le leia le atua, I le nea sa. E mo moli li whawhetai I ta mao le kālesia, tusunga I toe ina ma whaletua, tusunga I whawheangainga ma whaletua. Ai mai se au whaipese ta itasi molo o tau sao ta aua, I le tātou polkalame. I le langi ina o pesenga ma Vivi'i Inga o le atua. O le tatalo o le polkalame, ia maua pea si ufufonga maalie, a wale langi ina o Vivi'i Inga, ma pese pesenga mo le atua ma lona finangalo. O le ato e maua se isi whaapoponga o le tātou polkalame, I le aso sao mo mua. E manu ia tele le nei aso sapa ia o le li, soifua o no Yesu. Amen.